Ok, les voy a enseñar cómo prender un fuego cuando hay mucho aire o cuando hay frío. Lo primero que tienen que hacer es en una lata de Coca-Cola, la parten a la mitad, lo más derecho que puedan. Y entonces van a rellenar hasta aquí de gasolina. Yo ya rellené ahí y ahí como pueden ver ya está la gasolina. Ok. Entonces cuando está la gasolina, ¿puedes grabar cuánto de gasolina, Mario? Está como más o menos como esto. Entonces cuando ya esté ahí la gasolina, la encendemos con cuidado. Esto no lo hagan menores de 18 años, porque si se riega, pues se hace bastante fuego. Pero así, nomás le hacen así y ahí está. Y eso va a estar encendido como media hora. Le da tiempo a la leña verde o seca de encender. Es una forma fácil de hacer fuego cuando hay mucho frío o cuando hay mucho aire. Así se puede estar como media hora y da tiempo de que todo. Y después que hagas eso, le puedes poner más leña con cuidado para que no se derrame. Y así empiezas el fuego. Es un tip que les doy para ver si les sirve. No olviden darle like.